Seguimos con el calcio. El calcio se acumula principalmente en las hojas de la planta y también se necesita en los puntos de crecimiento, básicamente en los meristemos apicales y radicales, en donde cumple una función importante. Una de las funciones importantes del calcio es como componente de la pared celular, cuyo centro está compuesto básicamente por calcio. Y esto le brinda a las plantas con una buena nutrición de calcio, pues tener paredes celulares fuertes y evitar la lixiviación de minerales hacia afuera. En frutales es importante tener un buen suministro de calcio porque posponen la senescencia de hojas y frutos, lo que mejora pues obviamente el tiempo en que el fruto está adherido al árbol. La buena nutrición con calcio mantiene la integridad de las células, evita la pérdida de humedad y los trastornos durante la maduración, el transporte y el almacenamiento de los frutos. Continuamos ahora con los síntomas de deficiencia del calcio. Y el calcio sí es inmóvil en la planta, a diferencia de los tres elementos anteriores que hemos mencionado, y se transporta principalmente con el flujo de agua, lo que hace que se acumule en la hoja, tal como lo acabamos de mencionar. Las deficiencias se manifiestan en el nuevo crecimiento y a menudo coinciden con periodos de baja transpiración y movimiento de agua hacia la planta. Si existe deficiencia de calcio, el punto de crecimiento, ya sea de la hoja o la raíz, tienden a morir. No es ninguna sorpresa que las raíces de las plantas sean generalmente los tejidos en mostrar una deficiencia de calcio. Las raíces principales se acortan y se produce una proliferación de raíces atrofiadas laterales. Las plantas con deficiencia de calcio pues mantienen habitualmente su color verde, pero las hojas tienden a colapsarse o marchitarse antes de abrirse correctamente. El calcio también da la señal al potasio para que se abran y cierren los estomas en las hojas de las plantas. Por tanto, una deficiencia de calcio ocasiona una mala regulación de los estomas, lo que hace que la planta sea más susceptible al estrés por viento, calor y frío. Continuamos con el magnesio. El magnesio es un componente fundamental de la molécula de clorofila. También participa en muchas reacciones enzimáticas que se llevan a cabo dentro de la planta. Cabe mencionar que el magnesio es necesario para el movimiento de fósforo dentro de la misma planta. Es importante mencionar que también participa en la formación de semillas con un buen contenido de aceites. Continuamos con los síntomas de deficiencia del magnesio. El magnesio sí es un elemento móvil en la planta, por lo que habitualmente vamos a ver los síntomas en las hojas más viejas de la plantita. Y el síntoma generalizado es clorosis o amarillamiento, que se presenta generalmente a lo largo de los bordes o entre las venas. En el caso, por ejemplo, de la deficiencia de magnesio en palma, vemos que ya hay una clorosis en las puntas, pero también vemos que las hojas más viejas ya están bastante muertas, ¿verdad? Ya amarillas, ya se ven secas. Lo mismo vemos en el maní que tenemos ahí y se da ya alguna deficiencia también en los cítricos que tenemos en las imágenes. Entonces, básicamente la clorosis, un signo de que hay deficiencia de magnesio en las plantas. Continuamos con el azufre. El azufre es esencial para la formación de proteínas, aminoácidos y algunas enzimas de las plantas. También participa en la reducción del nitrato en aminoácidos. Continuamos con los síntomas de deficiencia de azufre. La movilidad del azufre en la planta es variable, de tal manera entonces que los síntomas los vamos a ver tanto en las hojas jóvenes como en las hojas viejas. Los cultivos que tienen baja cantidad de azufre no pueden hacer uso completo del nitrógeno nítrico, de manera que las deficiencias a menudo son semejantes a las del nitrógeno, tales como la baja producción de clorofila y la clorosis generalizada.
Generalmente son las hojas más jóvenes las que primero muestran las deficiencias, tal como lo vemos en la fotografía de las plantas ornamentales, en donde vemos que estas hojas jóvenes, que son las que están más arriba, presentan la clorosis. También aquí en las hojas de sorgo, ¿verdad? Vemos síntomas muy parecidos a la falta de nitrógeno. Eh, las plantas con deficiencia de azufre presentan un crecimiento retardado y son de color verde pálido.